Lagi asik album, tapi cuaca lagi nggak kompromi. Panasnya minta ampun. Untungnya, gue bawa penyelamat satu ini. Minivan yang nggak cuma kenceng anginnya, tapi juga punya indikator baterai LED yang jelas banget. Desainnya clean, ringkas, dan praktis dibawa kemana-mana. Fix, ini item wajib buat kalian yang hobi camping atau sekedar nongkrong di luar. Gimana menurut kalian? Kece nggak?